Dobra, powinno wszystko działać. Halo, halo, kuń się obalo. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Dobra, poszło. Ja jestem Niklaus. Cześć. To jest Dark Souls. Na ekranie widać też czat z hitboxa, który mnie tutaj wspiera i pomaga mi. No i to jest następna tutaj część przygód zabaw. Ja tutaj pada dzierżę i bawimy się, moi drodzy, bawimy się. Dawno nie było Dark Soulsa na tubce, także no wiadomo, łapka do góry to obowiązek każdego porządnego człowieka. No i co? No i kręci się. I tak życie się kręci, moi drodzy, właśnie. Dobrze, także ja w ogóle nie pamiętam, nie mam pojęcia, co ja tutaj robiłem ostatnio. Nie mam pojęcia, co ja bym teraz mógł zrobić. Patrzcie, jak się zakręcił gościu. Taki zabawowy. Dobra. Tak, o to mi chodziło. Sobie kursor wywalę na drugi ekran. O! Muszę sobie wszystko przypomnieć. Gdzie tu się... A, tu jest wielki skorpion. Tam trzeba przebiec. Dobra. Słuchajcie, gdzie się... Tu się biegało, tak się skakało. Tak się bije, tak się lokuje. Tak się broni. Tutaj się bierze. Dobra, dobra. Swędzi mnie... Bardzo mnie swędzi nos. Tutaj kowal kowali. I co tamtego? Można go ubić tamtego, No kurde, jak mnie swędzi nos. Chyba na gorzołę. No nie mam. Dobra, teraz tu trzeba zrobić taki manewr. Już się zdenerwowałem. Ale jeszcze mało. Dobra. A, i tu już jest las, mój ulubiony. Mój ulubiony. Prawda jest taka, moi drodzy, że... Co to jest? Czemu to się tak świeci? Nie można tego podnieść? To jest jakiś bait. No, rolów niestety moja postać nie robi, bo jest za duża. Zwykły kwiatek. Szlak. Tu są moje ulubione roślinki. Tak, je lubię, że aż wcale. Blokuje ataki demona. Aha, czyli mam nadzieję, że na czacie są sami wyborni specjaliści od Łonego. Idzie, end. No i one właśnie są takie kurwiste, że one biją tym... Ja mam na 2 szlagi. Ten demon jest prosty, tak? Ale ja się go boję. Ja się go bardzo boję. Nie lubię tych drzew fez. Ja tutaj, jak grałem... Jak miałem moje pierwsze podejście... To do tego lasu już nie przeszedłem. Na tym się skończyła moja przygoda z Dark Souls. Ło, jak mnie zaskoczył! Ale mnie zaskoczył. Kępka fioletowego mchu. Weź 4 człowieczeństwa, idź po halabardę. Możesz z łuku go pyknąć. Nie, będę się dupcył. Potem do niego wrócę sobie. Najwyżej. Jak się będę nudził. Cześć Ciechą, witam Cię pięknie. Witam wszystkich. Dokładnie. Jak Filip z konopi indyjskiej. Dobra. Drzeworyty idą letko póki co. Moi drodzy, chciałem tylko zauważyć, że takie rady typu idź w prawo, idź w lewo i tak dalej, no z mojej perspektywy są troszkę, jakby to powiedzieć, nieczytelne. Albowiem opóźnienie na czacie jakieś jest, także jeżeli chcecie mi coś opisać, to musicie to robić trochę inaczej.
Ja jeszcze nawet, no nie wiem, to jest ile godzin tutaj mam rozgrywki? No niedużo. W każdym razie jeszcze się nie irytowałem ani razu porządnie. Także wszystko przede mną. Nie wytrzymam tego. No nie wytrzymię. Znowu obróciło. Kikować za teściowanie. Co? Uderz w ścianę w lewej mieczem jest ognisko. A, tutaj jest. To ja chyba pamiętam. A, dobrze pamiętałem. Dobra. Tak naprawdę to nie pamiętałem. Dobra, rozdam sobie duszę. W co mogę... Aha, nie stać mnie na nic. Dobra, nie rozdam, okej. Jak się cofniesz i skręcisz w lewo, to trafisz na czarnego rycerza. Aha, a co w ogóle chciałem powiedzieć oczywiście. Jakby ktoś sobie chciał kupić Dark Souls, to... Oczywiście można sobie kupić na G2A, zachęcam serdecznie. W ogóle gry na G2A z kodem Pieron 3% taniej, link w opisie, dziękuję. Tyle. Pograłem sobie w Overlorda z twojej loterii, cudna gierka, bardzo się cieszę. Czy to mogę... zamknięte jakimś urządzeniem? Nie mam tego urządzenia. Także sorry. Dobra. Gdzie ja teraz mógłbym iść? Gdzie ja teraz mógłbym się udać? To jest gra, moi drodzy, która... Są takie gry, są gry do zabawy i są gry, które kształtują charakter. To jest ta gra, która kształtuje charakter. Nie, Wrzasku, nie, nic nie robić takiego. Kowal ma znak, okej. Pawlos. Pawlos to jest mój najlepszy pomagacz. Za 10k kupisz u Kowala. To za 10 czy za 20? Tutaj będą, nie? A ja wiedziałem! Ajajaj. Karamba. Dobra, nie bij. Dobra. Za 20. O, okej. To jest dosłownie Hitbox Plays with Niklaus. Ja jestem prowadzony za rączkę dosłownie. No ale to... To bardzo oszczędza moje zdrowie psychiczne. Ej, no uczepił się i nie chce... Dobra. I teraz pamiętam, że tam się działo chyba... Tam się działo coś złego, o ile się nie mylę. O czym świadczy ta mgła. Tylko nie pamiętam dokładnie o czym. I czy ja tam mam iść, czy mam sobie pójść gdzieś indziej? Aż się cały zakręciłem. Tak, tu wiem, tu są przeciwnicy, którzy mi się nie podobają bardzo. Tak, trzeba być cierpliwym, żeby monitora nie rozjebać. Tutaj byli takie niefajne wrogi, pamiętam. A, giganty. Nigdy nie wiesz, czy to jest normalne drzewo? A to on! Lol. On jest taki bardzo ten? On jest taki bardzo niebezpieczny? Co? Co on robi? Trochę jest. Trochę był. Ale to jest do dopracowania, moi drodzy. Jest tu za blisko, bo spowalnia mega. Okej. No, nie zdołałem uciec. Spróbujemy jeszcze raz. Wesołych świąt i mało śmierci, dziękuję.
Więcej finezji, precyzji. No niestety... O! Moją klasą nie bardzo da się robić finezję. Bo on jest taki troszkę, jakby to powiedzieć, ociężały. Jest bardzo ciężki i bardzo... Ja się i tak nie mogę turlać, także no wiecie. Dobra, no spróbujemy jeszcze raz. To jest hop. To jest hop. Ej, nie ocknął się w ogóle. No i okej. Niech śpi. Cześć Moplik, dzięki. No pewnie z opóźnieniem dojdą, wiesz? Aha, i no, że tu jest drugi. No, czoko. I trzeci. Niech leżą. Czy one tu mogą wejść? Chyba nie. Spowalniować mnie mogą, ale wejść nie mogą. Sobie tylko coś... What? Myślałem, że włazi. Na szczęście nie. LOL! Włazi! Ej. Co to jest? Księżycowy motyl. Wód! No i jak ja mam go niby Dobra, umarłem. On ma jakieś rakiety naprowadzające. To... Ja wiem jedno, to będą ciężkie etapy dla mnie. Na pewno. Po pewnym czasie siada na moście. Okej, będę musiał sobie... No idźcie. LOL! No weź się z ekranu mojego. Czemu to nie... Kurwa, nie znika? Japi. Co strachłem, to moje. Ej, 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 ej. Ej, ej, ej. Troszkę... LOL... Czekajcie, mam tu jakiś problem. Spory z tego co widzę, znaczy zablokowały się, to nie aż taki. LOL! Tam idzie ten cały... szef. Dobra, ej, może mogę stąd uciec. No. Dobra, idę po moje dusze. LOL, jestem taki ociężały. No nie, tego nie mogę zrobić. Mamo. Dlaczego?
Mamo. Boże. No ja przy tym, ja się nie mogę turlać, bo nie posiadłem takiej umiejętności. Czy jestem za gruby? Dobra, no mogę tak sobie biegać. Tam i sam. No strzelaj te swoje... rakiety. Bardzo ładna muzyka, ale to mnie, szczerze mówiąc, jeszcze bardziej wkurwia. Co on robi, ten motyl? Teraz mogę mu pierdolnąć gonga? A! No lol. Nie no, fajny boss, nie ma co. Mój ulubiony. Lol, jak mnie ominęło. No nie, to nie. Boże, dlaczego? Dlaczego ja się zdecydowałem grać w takie gry? To nie jest łatwe. No, okej. Bardzo pozytywnie. Siadaj, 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 siadaj. Chodź. Dzięki. Jest taki niezdecydowany, on nie wie kiedy... O. Gdybym ja umiał skakać... O, ci teraz zajebę. No bij go! Dobra, uciekamy, uciekamy! Co ty, co ty? No rób coś, nie straż mnie. Nie jest źle, nie jest też dobrze. Jest umiarkowanie źle. Dobra, teraz jest bardzo źle. Szczególnie, że mi został ostatni... Kurwa... To grzech za brak rolów. Nie mam Estusa, koniec. Umarłem. Umarłem. Dobra, leci. Do niego! Dawaj, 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 no! Ciulej mu! No, ale w niego! Błagam. Dobra. Nie no, to się nie uda tym razem, na pewno. Ja w ogóle źle, to trzeba, ja już wiem co ja muszę zrobić tutaj, ja już mam plan. Ja po prostu zrzucę tą zbroję i mam to w dupiu. Ja walę mocnymi atakami, to są mocne ataki. LOL! Co? Aha. No dobra. Zrzucę zbroję i będę szybki i zgrabny. Dobra, tak zrobimy. Tak zrobimy. Wywalę coś i będę... A ja coś znalazłem w ogóle, nie? Hełm elity rycerstwa mam, ale on zaś... jest ciężki. Zbroja elity rycerstwa.
Lepiej mieć w dwie ręce większy damage. Tak. To jest tip. To jest tip pro tip. No, fajną zbroję jakąś niby. Wszystko mam fajne. Nogawice elity rycerstwa. Okej, jak to wygląda? No wyglądam jeszcze bardziej klocowato jak wcześniej. Dobra. Miecz w dwie ręce, mocne ataki i brak zbroi. Tylko zobaczymy... będę po kolei, na przykład... Wywalę to. I czy mogę już robić rolę? Nie. Jeszcze nie. A jak na przykład schowię to? O, mogę, dobra. Mogie. No i okej. Dobra. Miecz w dwie łapy i lecimy. Będzie dobrze. Tutaj to przebiegniemy, bo tutaj nie ma co się z tym dupić. Znaczy, no, dupić. W sensie par excellence. A propos de facto. Nie, że stricte. Wiadomo, musicie mnie wspierać. Na YouTube łapka do góry pod filmem, żeby Niklaus dał sobie radę i nie potrzebował dodatkowego leczenia psychiatrycznego. Skoro tak nie używasz tarczy, to ją zdejmij. Boję się. O! Moje całe życie tutaj leży. Jest. LOL! Prosto na atak się Jak? Jak to jest możliwe? Jak ja to zrobiłem? To się mogło tylko mi udać. Tylko mi. Boże. To się tylko Niklausowi mogło udać. 100% potwierdzone info. Ląduj, ląduj. No i mnie dopierdol... Kurwa, ja teraz miałem wrażenie, że on więcej bije. Dobra, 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 dobra. Dobra, będzie dobrze. Bywało gorzej i chwalili, nie? Dobra, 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 dobra. Zdejmujemy tą tarczę. Bo ona obciąża. Przywołaj sobie NPC, jest w wieży na wprost 20 pod krzakiem. Nie, ja to zrobię, to jest do zrobienia, ja naprawdę dam sobie radę. Tylko no... Jakżeś zbroja ściągnął. Ja wiem, ale nie o to chodzi, że bije mocniej, tylko że bije czynściej. Z większą częstotliwością, o. Bierz ten miecz w dwie łapy. Lecimy. Bierz do łapy lub do papy. Już mnie pierę. Dobra, uda się. Czyli nie biegać, tylko skakać. No dobra. Biorę moje całe życie. W ogóle, wiecie z czym mi się ten... No ale mogłem skakać. Nie, ja muszę biegać, bo dostanę do głowy. Mi się ten motyl kojarzy z Pokemonem jakimś.
Chyba, że faktycznie stać w miejscu i teraz... No nie, no to nie jest za super. Ja się powinienem rzucić do przodu może. No nie, jak ja... Jak ja nie umiem uniknąć ataku, to o czym mowa? My god. This is Nieważne. Uaa! Jeszcze raz. Znaczy jeszcze raz. Wiadomo, że rzuć się z mostu, dzięki. No wiem, no źle te role robię, no. No ale co mi z halabardy? Nie jest problemem tutaj atak. Problemem jest unik ataku. Weź lepiej załóż tę zbroję tylko bez tarczy. W sumie wtedy mi szło lepiej, dobra. Jeszcze jedna próba tak. Jak się nie uda, to spróbujemy z tarczą. Dobra. No nie, no... Już chciałem powiedzieć... Już chciałem powiedzieć, że dobrze idzie. Boże. Mamo. Ale bo ja tego... Nie umiem wyczuć tego uniku. W jakim momencie ja go mam zrobić po prostu. To jest problem. Bo pierwszy wyszedł dobrze, drugi już nie. Lol, głupia gra. Nie grajcie w nią. W ich stronę. Czyli mam robić w ich stronę? Lepiej robić w stronę tych ataków, tak? No dobra. No bo... No dobra. No dobra, dobra. Spróbujemy, no. Co może pójść nie tak, wszystko. Dobra. Wykończy mnie to. Mi się to będzie po nocach ta piosenka śniła. Oddaj mi moje życie, obesrany szmaterloku. Obesrany szmaterlok. To jest dobry tytuł na odcinek. Albo nawet obejsrany. No dobra. To nie jest takie głupie. To nie jest takie głupie. A! O tym zapomnę. Nie teraz, nie te... No dobra. Przy takich mogę robić inny unik. No czemu, czemu nie skoczył? LOL, gay. Dobra. Rób coś. A! Ląduje. Ciulome mufangi. No ciulej mu. Dobra.
Przy igielkach dzikie role w jakimkolwiek stronę. No tak zrobię. A, nie zdążyłem. My bad. What? Ląduj, żeż kurwonie jeden. No wylądujesz ty czy... Ciulej mu, ciulej mu. Ciulej mu, jeszcze. Jeszcze. Ja, jebej mu, po łebie, no. Jeszcze troszkę. Who's the boss here? Łapka na YouTubie. Yeah! Yeah! Nawet się nie męczyłem z tym kurwiem tyle, co myślałem, że będę. O! Moje lamerskie serce się raduje. O! Po łebie. Taktyka po łebie była dobra. Oje. O, jak mi gorko. O, chyba mam herzschlag. Wpierdol jego duszę. O. Ubieramy się. No, już tam przestańcie dupcyć tym, że to jeden z najłatwiejszych bossów. Do mnie wszystkie bossy są trudne. Napraw miecz, a mogę go sam naprawić? Czy muszę iść do jakiegoś zawodowca w tym temacie? Ale jestem pakier. Czemu ja nie mam tutaj tarczy mojej? Aha, sobie nie dałem. Kowala. To ja wiem, ale... Zaraz, tu sobie muszę dać tarczę w ogóle. Kup u handlarza zestaw do naprawiania. Tylko czy tutaj... czy najbliższy kowal to jest ten... To jest ten przed tym skorpionem? Znaczy przed tym, wiecie, kurwonem takim brzydkim. Czy ja się muszę tam wrócić, czy mam iść dalej? To jest najbliższy, tak? Znaczy, kali się tam wrócić? To jest pytanie. Pytanie klucz. Idź dalej po żar. No dobra, to idę. I oddasz go kowalu. No dobra. O, ja już się zmęczyłem tą grą. O, shit. Klucz do piwnicy wieży strażniczej. Boski żar. Dobra, żar, kupę sweeper. Żar, Michel żar. Dobra, i co? I teraz idziemy, wracamy do Kowalewskiego... Pana Łonego. Przy Łonym. Za pająkiem, w sensie skorpionem.
Łup. I ciul z mostu na dół. A tu ostatnio stały te kurwie. Czy oni tam będą dalej stać wszyscy? Bo trochę się cykam. No nie, szkoda mi jest tusa jeszcze. Użyj kości wiodącej do domu. A no tak! No przecież. Czemu nie pomyślałem? Dziękuję za protip. No i jesteśmy w domu. Dobra. Rozwiniemy mojego gostka. Co by rozwijać, moi drodzy? Na pewno siłę, nie? Siłę to na pewno. Ale co jeszcze? Może witalność. Żeby był silny i witalny. Jak myślicie? What's your take on that one? A może wytrzymałość? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem jak to będzie, ziom. Nie wiem. Zwinność. Żeby się bardziej zwijał. No nie wiem. Umiejętności odpowiedzialne za energię. No dobrze. Ale nie jest za energię odpowiedzialna zwinność. A witalność? Też nie. Dostrojenie? Też nie. Wytrzymałość jest odpowiedzialna za energię. Zwinność, siła, wytrzymałość. No to tak pójdę. Wytrzymałość, siła, zwinność. No i spoko, dobra. Akceptuj. No i dobra, no i dobra. Okej. Sytuacja nie jest taka super tragiczna nawet. Dobra, wracamy do Kowola. Ola lola. A! Ale ze mnie wandal. Nieprzeciętny. Te. Coś tych cion. Wesołych świąt, dziękuję i nawzajem. Siły nie potrzebujesz oraz zwinności. Widzę, że na czacie są sprzeczne sprzeczne sygnały do mnie docierają. No ale muszę za którymiś się opowiedzieć. Co ty tu miałeś, kolego? Kępka kwitnącego czegoś. Bella. Nie no, ja wybrałem taką postać raczej, że takie ciężkie ma uzbrojenie, no. Skręcisz to na dole masz rycerza, ale co to za rycerz? Czarny rycerz? Boję się. Najpierw kowal. Swędzi ucho. O Boże, widzę przeźroczystych rycerzy. Chyba się przeżarłem dzisiaj przy obiedzie wigilijnym. Halo, Mantower, kuń się... Na halo, kuń się obalo. Ej, a ja byłem Zaraz. Gdzie to? Tutaj do góry, czy... Bo ja już ogub. Tam jest czarny rycerz. W sensie... Na dole? Czy na górze? Bo już nie wiem. Na górze tam, gdzie lazłeś. No to tam nie idę. Wyście są zdecydowani superowo. Do kowala prosto na dół do rycerza. Ale tam było do góry. Dobra, tu jest kowal, dobrze poszedłem.
Dark Souls Wiki. No, chyba se poczytam. O, a tego gnoja. Czy jego jest ciężko zabić, czy nie ciężko? Bo on wygląda poważnie, ale może to jest tylko... O, może to tylko pozory. Bo ja bym go może utłukł. Dużo HP i twardy. Czyli nie bić. Jak utniesz ogoń, to broń wypadnie. Trochę się cykam. Dobra, nie, no, zostawiamy. Ja sobie przebiegnę obok niego ładnie. Serwus Kosmokot, witam, witam. Ja to zrobię bardziej chrześcijańsko. Czyli zrobimy tak. Raus, raus. Jebnij sobie. Dobra. No, jesteśmy u Kowala. Łuk ze 100-150 strzały, dobre ustawienie i nie żyje. Znaczy mam łuk w sumie. Mógłbym go ciulać, ale... A, spaczę. Znaczy można go by było z łuku tłuc z tych drzwi, ale... Ile to by było... That's a rare ember you have there. I've seen one of those before. It's the ember of a divine blacksmith. Might you consider leaving that with me? O, Produce divine weapons with a oczywiście, proszę pana. thanks for that. You've made a fine decision. You soon shall see. Dobra, ja muszę naprawić. Narprawić. Smoczy miecz, tak. To jest moja najlepsiejsza broń. I moja tarcza też jest ważna. Nie, jelenie rogi się na kasku biera. Jak to mówił Chewbacca. Dobra, czy ja mam tu sobie coś wzmocnić? Czy mogę No tego nie mogę, bo nie mam tych. Mogę wzmocnić zbroję. Czy kali się... Pytanie brzmi, czy kali się wzmocnienie zbroi? Czy nie bardzo? Co wy myślicie? Nie opłaca się? Wege mnie. Dobra, jak Pawlo zgada, że się nie opłaca, to nie robię. Nie mam lepszej. No jest to tyle. Yourself killed. Neither of us want to see you go hollow. Nie ma sensu. No dobra. Okej. No to co? No to jajco. Mógłbym tego z łuku postrzelać w sumie trochę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak to się celowało? Aha, jak się Jak się strzały dawa... A to są do tego strzały w ogóle? Pomachał i tyle. Gdzie te strzały się dawało? Bo ja już zgupiałem. Te strzały niby mam. Wybieraj nową zbroję i blokuj ataki tego demona. Do kuszy bełty, czyli nie poszczelam strzałami z łuku? No, szkoda. Myślałem, że idzie zrobić taki system. Czekajcie. No dobra, strzelce. Nie, to jest za... LOL. Nie. Już nie chcę.
Idę do tego, do ogniska. Nie, nie, nie. To jest słabe. Dobra. Nie, nie, nie. Nope. Dobra. Nie, to było głupie. Biegnij obok niego, nie zdąży. Znaczy wiem, przebiegnąć to nie problem. Użyj człowieczeństwa. Znaczy, czy on jest taki kluczowy? Bo to nie jest boss. To niech se leży. Czy mogę zablokować taki atak od niego? Jezu, jak ja się rzucam. Ała! Chuju. Nie ma tego bicia. Idziesz na niego i blokujesz, jak atakuje, ale to... I potem jest więcej. Super. A chuj spróbuję, co mi zależy. A, taki numer. Dobra. Z tego co widzę... Jest raczej twardy. Także... Ja myślę, że sobie odpuścimy go. Ewentualnie... No to nie jest mi to... Nie jest mi to niezbędne. Tylko teraz oddaj mi moje życie, chuju. Dobra. Okej. Dokąd nocą tu ptajesz? O, jak przybiegł do nas ochoczo. Pięknie. Taki miły. Takie miłe drzewo. Dobra. Gdzie teraz iść? Bo nie wiem. Czekajcie, najpierw to. Nic nie widzę. O. Czy teraz iść do góry, czy iść prosto? Bo tam jest ten rycerz rzekomo. Jakiś masakryczny. I nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Ale fajna woda. Gra by była bardzo ładna, jakby nie ta żałośnie niska rozdzielczość. Ja już żadnych FX-ów nie instaluję, bo mi się zaś zdupi. Jakby ktoś się chciał do mnie tutaj połączyć, to proszę bardzo. Dobra, zobaczymy tam. Widzę Wawel. Chciałbym taki kwiatek w domu, bym sobie... Ale tekstury fajne. Sobie dał w pokoju i bym nie potrzebował lampki. Aha. Aha. Zbliża się jaszczurka. Do rzeczy Dark Root.
Nie brzmi dobrze. A co to za jaszczurka? Jaszczurka to jest jakiś boss? Ej, co to jest? Kurwa. Uciekło mi. Ale gdzie to uciekło? Jebane. Shit. To w ogóle idzie dogonić? Ej, a tam jest coś. O! Długi łuk. Dobra. Zbogo. Nie zrobi mi się ała. Ała. Uważaj na rycerzy. Uważaj na boss. Ja chyba wolę rycerz. Ała. Jest mi zakuło aż w plerach. Co to za rycerz? Czy to jest Zawisza Czarny? Herbu... A, taki rycerz. Herbu Guj w dubie. No ho. Powalczymy. Tylko how about nie na krawędzi. O, ho, ho, ho. Nic nie mówcie. Aj, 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 aj. Ty, ucieczka zabija. Dokładnie. Skoczył za mną, tak? Just Dark Souls things. Na to wyłazi. LOL! Tak? Skoczył za mną! Taki głupi. Nie wierzę. O! No, no, dobra, dobra. Ej, czy ja dobrze poszedłem? Ja coś chyba podupczyłem. No właśnie. Źle poszedłem. Jak rycerz zginął, spróbuj wczytać na nowo grę, to może się po nim lód pojawić, to będziesz mieć halabardę, bo jak spadają, to lód się nie pokazuje. Aha, okej, dobra. Tutaj. LOL! Super. Bym se zrobił. Jest ten kurwon mały. Ej, a mógłbym go z łuku strzelić, nie? Lutnęło mi?
Ej, halabarda, to chyba to, nie? Nie? Aha. Kurwa, nigdy. Ej, mogę go jebnąć z łuku? Gdzie się strzelało? Tutaj? Tutaj, dobra. To w ogóle dolatuje tam? To jest jakieś zdałnione. Fuck! Oh Lord! Why you punish me? Dobra, jebacz. Jebem na to. Oh. Myślałem, że to będzie takie proste. A okazało się, że nie. Nie, nie, nie. Nie tym razem. Ale to ja bym musiał być super szybki, żeby to dogonić. Super, super, hiper nawet. O. Dobra, co z tym rycerzem Kutangiem jest? On przeżył? Nie przeżył? Gdzie ja to spadłem? Gdzieś tutaj, no ale... Nie wiem. Coś to było. To nie to. Myślałem, że to to. Czyli, że to już się generalnie poszło... Tyn. I nie ma opcji. To byłem... Zejdź niżej, jak nie, to wyjdź do menu i wczytaj. Okej. Jest jakaś jaskinia. Tu jest... Tarcza z wzorem trawy. No, ale niżej już nie zejdę, czyli że już chyba po wszystkiemu generalnie. Rycerz spadł z rowerka i nie wróci. Czyli trzeba restartnąć, powiadacie. Dobra, to ja zrobię tak, że ja tutaj zakończę sobie odcinek. A kto dotrwał do tego momentu chwalebnego na YouTubie, to poproszę łapkę w górę i będziemy się bawić za niedługo w następnym. Także bardzo dziękuję za uwagę i następnego razu.